syuting kayak banyak apa belum lagi video. Yo. Norno to sane selo lamsago Rahul DB vlog ane mung Rahul Deborma norno to saimana norane agini vlog ro na khana ai tine or tambage or vlog khai to ngasuk view kaham norno ma khana norno kaisa tin do phane bage nangmani kok sana bage se orama phaimane noro ani kok no jaja khai like khai de tai share khai de jesu share khai man share khai de pulen sim paise jorte so hoi na to video ki sabona skip ta khai de so nor to tabok saimana tam choli tong kaisa video na negerang tak tam choli tong অতদিন তো আমরা সাজনা সারে মানে বাজার পূজা কোনো দিনে একদিনে যায় না এই জায়গায় তো আমরা মানে হঠাৎ করে কিরকম হয়ে গেছে ঠিক আছে যাই হোক মা বাবা তো সবাই এরকমই কয় মানে অনেক সাথে কোনো মানে নেক্সট যাতে অমুকিতা বন বুঝুক ইয়াক তাতি সাদি কো বুড়ি বরণ ইয়াক তাতি সাদি বন বুঝুক দি অমুকিতা উঠং কাম চিনকে বুঝুক দি অবশ্যই norok to nugui mankhana ang screen no video rojak nor amo nai no wan suside chini borok buri rok chini borok buini do hoi thakainche chini population hanji kom te komui tongo ngai chini borok buini do hoi thakai busuk sayaeng amo to doto tibarsan saimono haipan ja saimama tui bising tui panje chin tibarsaro bon borok no se jajagai thango bo borok man ang to kono ya ang no buzuk mane amsagan thane khomda gerei ang sa sibisiya mana ang je saimama ne ang no share khai tongo chini borok buibai thangainche saya chini borok se komui tongo hungkai chini borok bwroi bong borok selabai ni tin jona po norno gera sela 3 jona bwroi khe masa pa bolongo bete motordi tin hare chini borok sela kha bong borok to jaman tuimaya chini borok sela bong bujaga ana phunungma hangka ang atlano chini borok selano rang 1000 na rang 1000 thane chini borok kha maya chini borok sela kha buin do phani bwroi rong tuimaya chini do phani bwroi rong buin do phani borok tamsuk jaja kono saji maya sama thok bahai mona amon jaja borok khai soi kam se shen phuloi ase hair band thubu salga tamon songhai sama skri chini borok bwroi bong borok jaja go gama tam labong kha chini do phani bagai busak sayang dong nor mon suna di gau sigango 14 bosorin bwroi rap khajago nor to news no khuna amani samja kokda ati gobang ma dong gobang ma haban dine sabo sa sabai gla memori bungui thangbai haima dong video khaima nor nai seljang 14 bosorin bwroi 3 jona bo rap khajago tamage bo rap khajak nangkha haino borok rap khaja do tuition thangte haite rom ferjang la yama kha onyo rokom omo hangka kai hamjang mane sok koro balo basar sok kore tamjani saka khoro rap khajang nakya has khajagana marti bai tlang thangte gata pa aslabo I20 gari bai tlang thangte wa kai ma gari dong thangte gata chini kha gari grip la sungnai amte singkai inko amte dudar chini amte kaja gya dudar samte ni hare ngai sengoi sa phane ba chin kun sgrei nok sgrei nok or video khaima dong hare abo ichno chin borok saja ge siro chini tibarjak borok am sake bukhak kelai borok gisa he babu sona ami তোমাকে দেখতে চাই আমি তোমাকে এমনই সাগান যেপা bukhak kelai ma thangbayo bong borok base bota amagar hamjang mani soko bota সাধারণ বুড়ি বয়স 14 বছর ছিল 14 বছর bo amaki sajagai thango bera yo rap khajago ge ulokhai chin do phani borok no ang tabuk justice na yo help khadi hai khadi ge sangkha chirigo we want justice mar nei are ge sangkha chirigo ge sangkha totora ang oi chin do phan ba ge chirigi tongo ge borkhai buin do habai thangai ulokhai jengno seng chin do phan nei ba bri ba chin jat ba nei sangkha ang ko ma santiro iba chini borok ba nei ar man chiri latita agor tla chirigo or chirigo road strike khayo hai baksa borok an sajagi ang mano buiro ana sajagi tamba gari ke ma sahne buini lai buini wispo जों किसामिसा सिवै बुजि दङ बर' बंनो बुजि एकता साबो सिनाबा बर'खाय नादि बर'हा किसांगानि एक थांगो चिनि बर'खाय एक सिंया नादि ताफान जे खासिया को चिनि बर' हंगा बं बर' तै बेरायमाया चिनि बोरि हंगा बं बर' बाय दङ साजागो आम तैनो नादि आमनत मुथाक सिरे गते के सातामा जेक सुन्दरबा हो गडे गसित नगा नो आद्रो पा एलमी ओ यो पा तेगे साको जों tabuk tambagi Jackson Durubani channel no ben khana nang tambagi जों ben khaya nang no tak sauna
आंनो description link ri rwano a video ni mane bahai ke bono report dekhai bin channel ban khaiman kok borok amazing fake ni kaise channel dong YouTube bini ang a video ni link ri no description no Otam bagai bini video sabai chole seng hai tibarasan bagai chole seng bini gano sajagi nayo thing no angagi bin channel subscribe khaja gan download khaja taba ang gan delete khairka unsubscribe khairka bin channel chini Robindro sir MDC simna toma karing ni bos hawot chini beri rok onyo non SC bakaja khai certificate SC cancel ma khanya hai ma khai na ngomo chini borole komu tomule yamono bujirta e bo amni samase je sundurba bono saja geng chau ngai tengsa ngai chini borok beri rok rap khajang mane hai khajang mane ngai je sundurba ta maga akok saya go bo chini sar MDC Robindro nokha bota magi saja ge war ki nokol ma tiklai amo kono norok kisa wansung na sidi jeng bo jaga gelut tongkha ege sakok bong borok ke eng thango sondon chatar disini bagi busa hame sajong seman je sondurba boto hame sajong borok gneino andol ni kaise Facebook page tongo ang bumung salia borok angka borno memes namai lasime sinja khakya hanati khainango borsin bagi hame sawong ke borno hame ba hame khai sangmo sana nang de borsin bagi hame sangko sangmo sana amju borka milo report kha ache lo report bane kaje strike ro oi seskar kha binche ama page ke tabuk Hai Malaysia mi tok Malaysia wei seng mujek sondurban channel ma khanya am tei seng bian ma khanya seng bian khai nango ani mong kha ani channel kha blog channel ang am tei bagi samane ya ang tam bagi nor khai na botam blog khaya khaya tam or ar ke video khai stam pri tong are ang khai ti bar sa bole ang ti bar sa kan baga ang sa nango wei seng tai seng tang notice bor tam ja tong sai na hai ra haban che seng na da am tei hnai school tong man che chini bor khai chini ber khai ya tapan ti kubun do khani borok ba kubun ni kono borok ba ari ke thango garo mancho na chiri sing borok busuk gelegi dongkha para sing rom ta khana le bo orna tolon tam sano ti tam sa saina pa orna tol net na map ma jong bo ma saina khlanya la MLN bung sa pa tanya borom ta khana le botam ba khamiari ke ma sa sangki tanya te notice bor ki tanya orna tol ki tanya hada te mo indian borno ble Jackson duru basong na je chine baga asa haime khai dongo haiban je borno chine borok sajagi dongo sajagi a borna kharamu dongo nor kisa mo khulbe wan sung de bokhabai wansuri bokhabai bokorbe wansuri bokhabai wansuri nor saiman nor afro saiman thangene sama chine borok bero bangla kisa angko khanyo agor dalon khan bangla da kore do are amar kache na dau chuna pa bangla mang salati ro kisa agor dalon khanyo ga pa chine borok bero khai wana bong borok mang sabage pa hakin musa tulung hokop thayane pa khop sabage dongta chine borok bero senane borok ba hakin lengi cha hai video bu saka viral anga kache kok saramu tongo je YouTube ro ta je social media video viral tongo chine borok tam jani video khai samoro holai amo olo sa viral khai amor ro chine borok stop khai stop amor ongmani chine borok bage ebere khoti amon stop khai belake sana chine borok drugs botam to chine borok mana ba kemo ke beri sela selangan drugs na tongo chu sela tuna na beri suru che drugs na tongo chu aborok ba angor bo a drugs na rok bo bong borok bai thango amgo bai thango je borok drugs na ro bo bai thango ga drugs na kisa musaksi de na de chine borok ga chine borok drugs ko no bong ni bosong bong ni borok no drugs supply khayo chine yang para na bong na borok no seng ri khirke buna thanga aborok a je drugs ka suna tharo chine borok se ulda bong borok bui ha jong khana de bong borok buse ek drugs phalanya suru je borok khai bong logi tuye na de chine do khana busuk serul dong yamon nor kisa wan suksi de khasi basi de jora tong sani mohon puro chine borok buja kha drugs no thamase gna chiri busung tong makia so tini bagai blog am sengong sito na je location busuk kaham nora ani video no saja khai like subscribe just keman khaji share oh my god jado tong thong bane oneng bai malaye ha ani busa location kaham or shooting have jaro kokbrong music video yo shooting have jaro kokbrong music video yo